Kardom, lasi non itum along chethang phlup lake Assam angkanglong, North East angkanglong sitame itum along chethang phlup lake kaduk itum sitame chinilo non abangke lake phlup lake Zubeen Borthakur. Amen binong lo lake Zubeen Borthakur pu. Bonsitame itum kachini abangke Zubeen dar pusi kachini atum ta do tahai, bonsitame amen binong abangke Zubeen Borthakur pu. Lasi alangli sitame kosonsi kachevoilo. Itum an sitame news along sitame theklonglo, la jatong sitame itum theklonglo. Alang ke Singapore alongsi dam amat isi North East dak fourth North East Festival ketalon along alang kedunsi mane perform ni han 20 to 21 angbong along pusi alang laso arnisi program dui pulo, bonsitame laso arni alang kedun pen sitame la 19 arni abang alang sitame chevoijuilo. Lake kaduk itum sitame chinilo, news along theklonglo, jatong sitame theklonglo, bonsitame pini an atum sitame kethan the atum sitame do tahai lang, ladak atum pini so audio along atum dak chindem abangke alangli amahang thekcheng pen alang career kosonsi kacheselam ma lapen ke alangtum aporiar ko-an ma lapen ke alang kopi apurpose hadak kedam ma lapen alang bemar kopi ma itum science pen sitame itum chindem bemar lapen ke itum along lang arlo lahai scuba diving tholai kelutdam pen kosonsi kepho ma lahai an sitame itum asap sup chethan ponji lapen ke itum along a-health alam sitame itum chethan ponji, kopi alangsi problem do ma jat ma sitame itum kecheng kejut pura history itum chethan pamepo. Lasi itum dak video le itum pangcheng. মোৰ অন্তৰৰ পৰাও জুবিন আঁতৰি নাযাব। মোৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে খালি জুবিন মামা, জুবিন মামা কৈ থাকে। Kechengsi lo amen binong lake Zubeen Borthakur pulo. Alang ke lake 18 November 1972 si amahang theklo. Lasi laso amahang theklo lapen ke alang amahang thek adim lake Tura pu. Laso Tura pu ke konatlo, lake Meghalaya along. Lasi alang Tura pu Meghalaya adim alongsi alang amahang theklo 1972. Lapen alang originally family abangke alangtum Assam alongsi do. Lapen ke alang isi family angbong lapen sitame alangtum family angbong sitame isi mane literacy adim musical ahin kachini si ke-ong, mane musical background pensi alang sitame kevanglo. Athe mane alang apo amen lake Mohini Mohan pulo, alang Borthakur pusi pulo, hala sitame isi kolom amen pensi pulo, pen name pu Kapil Thakur si itum pu. Lapen ke alang inut alang apo sitame, alangli apo sitame lake poet, lyrics lahailo. Lapen ke alangli apei sitame lake Illi Borthakur pulo, hala sitame singer. Lapen lachot ke alang abong dolang arloso, laso abong si pu Jongki si pulo, laso Jongki la Jongki Borthakur pulo. Jongki Borthakur abang ta inut singer lo lapen actress. Hala abangke isi road accident along sitame thilolo, February 2002 si thilolo. Alang sitame influence pikan lapen alang sitame la lun kelun sitame do. Laso ke-release ahut abangke lake Sisu in Her Memory pu. Alang angjirpi an sitame kechelun dolo ahut abangke. কৰি জীৱ যত ৰাম ৰাম ৰাম। Sisu in Her Memory pu alun. Lapen ke alang career kechengsi labangke isi musical arts ahin abangke 1990s ahut pensi alang sitame pangchenglo. Laso ahut abangke alang first album lake Anamika pu 1992 si ke-release chenglo, Assamese alun. Lapen bonsitame aphi abangke several mane kaprek kaprek alun sitame lunbomlo, a-language sitame kaprek kaprek expand bomlo, Indian music along sitame alang join lo, lapen ke last alang mane pura breakthrough hedi Bollywood pen sitame alang pahit det, laso alun ke kaduk itum sitame chinilo lake Ya Ali pu. Ya Ali pu gangster movie alongsi alang sitame kelun dunlo lake 2006 ahut. Laso apot abangke ladet pensi alang abangke India along pen isi recognition sitame longlok, ladak pen sitame monit atum chinilo jatlo. Lapen ke alang sitame alang career along ke lachot kali lang, Assamese alun chot kali, Hindi alun chot kali, kaprek kaprek sitame alang kelun do, laso ahut abang kelun lake Assamese, Bengali, Hindi, lapen ke North East along sitame kaprek kaprek alun, Karbi sitame lun dolang, lapen ke penang tribal alun sitame alang lun do. Jao, chomangkan rit nong chingdi. Se, se, se. Ko-ansi nirjang kuche pachoiji, ahor bonghor the pensi nanglo pojeng toi jengni. Nangsi nang ahok ne kachinghon amana. Lasi lason sitame alang sitame isi contributed hedi mane film music lahai direction lahai pen sitame alang long-olo. Penang sitame alang anongnam seme chepathaklo. Lapen isi alang personal life damlo pulote alang kachibiya lake Garima Saikia ansi chibiyalo, lake alang apiso menlo, Garima Saikia abangke lake since 2002 ahut si alang seme dam asarlo si abangke chibiyalo si abangke. Lapen alang achievement atum langdam pulote alang abangke isi multiple award do de, kaprek kaprek, mane Assam, North East lahai angbong pen seme alang seme penan seme alang award kedo lapen pura kaduk pen seme chinilo, lake isi hit detlo dak pensi. Lapen alang non het jong kepho lake Singapore along, laso abangke penan seme details abangke long pame kakelang pusi pulo ladak Singapore pini pen seme postmortem record lahai an seme longlelang. Lapen ladak abangke isi itum along unclear pet dolang lake, alang kethi lake non het jong 19 September 2025 si alang seme thilolo. A locations lake Singapore, Lazarus Island pulo. Ladak at sea, hadak during yacht outing swim lahai an seme ahut si alang mane lang along lahai keswim mane lang kevek lahai ahut along si la mane party di laso ahut si la Singapore Lazarus Island along si alang seme chevoijulo ladak isi scuba diving pensi kepho pusi pulo, achethe vang-e det amat. Lasi lalo kaduk itum seme lapen lachot kali alang kopi pusi alang non kepho ma jat ma seme non itum chini ponpo athe mane lalo. Lasi jongsi nangtum la-an te lalo, lasi nangtum jongsi isi lason thakthak video kelang jatji te nangtum an seme ladak subscribe tame lapen science nangtum ko-ansi itum Karbi Anglong padevelop ma jat ma seme nangtum laso channel along seme subscribe tame lapen laso channel along seme kaprek kaprek theklong ponji, hadak abangke isi itum English pensi mate international alam si itum chethan ponji bon seme aphrang nang technology ahin pen science ahin seme itum knowledge kedo nangpo. Ajoine si neli seme dak international channel seme khuli do lapen nangtum an seme nang support dun, ninghang atum seme nang support tame isi ladak abangke isi mane project klem bom bom, laso project abangke laso video si itum chethan po laso channel along si. Lasi nangtum an seme humri tame ladak seme lapen link along seme do tahai lapen ke ladak I button mata do tahai. Lalo, lasi itum main topic along seme vang nang non abangke. Kelong kedang alangtum ke 11 lapen 17 jon an do husut. Lasi laso ahut kedam dak abangke itum mix Assamese community atum do hede, dak Singapore along kedo alangtum do rapet asot pensi alangtum team crew lahai pen seme damlo, isi Lazarus Island along damlo lapen ke dak atum swim mane lang vek damlo, juyomlo. Dak isi report ateng pen pulote alang seme husut vek bom vek bom pen isi abangke la mane life jacket seme alang cheplok jok pusi pulo, isi abangke mane oversize ong mane the-ong pu amatsi alang seme laso life jacket cheplok jok ajoine pen seme alang seme kepholo pusi ladak apini abangke paklanglo. Bonseme dak itum along medical emergency seme direct ponphitlo alang kepho pen seme alang ladak kepho lake seizure pu keso, seizure kopilo, lasi seizure pu keso abangke di mane isi mane monit atum pu dolun seme di aphu mane unconscious det titit. Mane thang la chechine detpo, kedam seme un-e detpo lapen breath seme problem dopo. Yo lahailo, lasi nangtum seme dak screen seme theklong kopi pisi pho ma abangke. Lalo lasi laso apot abangke sonlo mane isi problem the tan do laso apot abangke mane itum along seme kepho chipu-ek the jalo laso abangke, lasi even though lang along abangke kepho abangke itum along only 30 to 20 second an itum along pho seme hedi mane kereng ha chance kom-o pusi pulo, even though itum along mane angphun si chetovar un-e detpo lake. Lasi lalo jongsi laso apot keso longdet pen lo pulote di mane alomso pen ke kelak son longpo, kelak det pen te mek keme-i, mek keyang angtung dolo son keso longpo lo abangke. Isi brain problem la hadak abangke. Lasi itum so ahormu seme itum dak non abangke chethan pon ma. Emergency seme alang seme ponphitlo laso ahut pen abangke, lasi alang seizure attack detlo husut abangke, loss of consciousness hedi, consciousness loss detlo alang seme, main along seme lapen lahai achethe abang seme sungkrunglo lapen ke ladak seme penang members atum seme alang aphan kopine kechokchelo layo pusi alang aphan seme kerapdunlo lapen ke rescue dunlo, un-an sandunlo lang pen seme lapen ke CPR pu, CPR atum seme dak side pen seme direct ponphitlo, Singapore General Hospital along seme admit kori phitlo dak seme penang seme kori lomlo. Bonseme alang seme reng un-e detlo pusi pulo dak Singapore hospital along seme CPR atum a-team pen seme alangtum aphan kepon chepaduk la alang ha, lahan seme bonseme hospital along kepon seme aphi abang admit damlo bonseme hospital along pon seme reng un-e detlo alang seme. Chethe jutkoklo dak pen abangke. Lasi alang kethi apor lake isi kemention pon ateng pulote lake 2:30 PM Indian Standard Time. Indian Standard Time 2:30 PM ahut si alang seme kechevoijui lo pusi pulo laso abangke. Voijui pen abangke penang Assamese atum lapen Karbi atum alun seme lun-o mati di alangli seme lapen kaprek kaprek alun seme lunpik an, lasi laso abangke penang seme aning oi ruilo, non pu seme aning ko-oi atum dolo lapen penang seme ning oilo lapen ne ta ning oilo, lason son itum along mane golden apini itum ko-an ne itum along mane mesen alam hedi itum Karbi alun along seme lunlo jalo si. Lahai an abang ke ning ke dukdunlo ne sitame, lasi kaduk ya sam ton sitame aning oiruilo si non sitame itum along sitame bon, mane ban sitame ban chek la bon sitame bon del hem titi. Kesung namai hala jacket kacheplok mane life jacket kacheplok ajoinelo pusi pulo ladak Himanta Biswa Sarma alang isi statement kipu ateng pen sitame lasi kachini ateng ke lason dak reportedly ateng pen abang ke lasi alang sitame life jacket cheplok yok pensi, aphi abang ke ala oversize ong pusi amat lang lutlo jatlo amat dak abang ke halaso seizure keso chipurdunlo lasi ahut abang si alang sitame chevoijuilo. Bonsitame itum along reportedly exactly postmortem record halai sitame non sitame announce nela hadak pen nanglele la lalo bonsitame itum along pini ateng ke lalo. Ko scuba diving pusitame misinformation pusi pu lake isi resource ateng pen kelang ateng te scuba diving pen le alang kithi kali pusi pu ajak pen itum abang ke scuba diving pensi kithi pulo, ajak tum abang ke years outing swimming pensi kithi pulo, ajak tum lang kevek pensi mane pu ini just enjoyment hedi lason lang athak si kithi pusi pulo, ajak tum abang ke scuba diving pensi kithi pu bonsitame itum clear information sitame longle lang labang ke. Lapen penang sitame monit atum kachethan do bonsitame lake confirm kali lang, lasi sob abang ke non sitame inghongkok nangpo, report nangklang si itum sitame chinipo dak abang ke. Lapen pu abang ke 17 jon do hadak member along sitame pu, ajak atum abang ke 11 jon do pu hadak dorapet atum sitame alangtum ke swimming along sitame bonsitame exact la ta details longle lang lahai an sitame tek sitame itum along unclear information ke long pameme lang. Bonsitame ribomlo mane expected lo hedi expected abang lalo pusi pulo. Lapen non sitame lahai sitame longponbomlo. Lasi non itum dak abang ke scientific way mate science pen sitame chini ama itum dak athem ne itum science pen ke chini nangsot. Lasi itum along dak science pen chini ma. Itum along ke aber dam ong, lang aber dam ong, pressure ke pu neng hop onglo. Ko-an ma itum along every 10 meters itum along aber kedam hedi. Mane ansi laso pressure abang ke-ong pusi pulo. Jongsi alang scuba diving pensi kithi te. Lasi laso ahormu abang ke lalo heart problem sitame avedet nangji lapen lungs problem avedet nangji lahai lo. Scuba diving abang aber ko-an ma dam pressure ke la ansi mane bu ingdoi pu. Lasi ekdom ber phun ason nalo lake chonghe ber het pam nang sitame lake lang abang ke. Lalo lasi isi problem abang ta la. Ji hadak abang ke nitrogen plus oxygen hedi 78% nitrogen dopo lapen 21% oxygen an dopo because of high pressure de. High pressure do ajoine si itum along high percentage sitame kom laplo. Most ladak kosonlo gas sitame molecules dissolve lahai blood along sitame itum along molecules hai sitame ingjir lapo. La Henry laws ateng pen pulote. Lapen itum along oxygen dissolve abang ke dak bonsitame okay limited dolo pen nitrogen dissolve abang ke more mane potential danger de itum along nitrogen jongsi bisi itum along mane ke dissolve lo pulote kangjirlo pulote itum along la-ansi le kesung thupo itum ok arlu hedi. Lahai lo risk abang ke. Lahai lo penang si itum along problem do risk thepik an itum along jongsi thanam lai te ding penang itum along science ahin pen sitame sorlo abang ke jongsi itum along basic science sitame itum chiniponbom nangpo. Lalo. Itum along lalo, hala si expect dam lalo didi. Bonsitame itum along ta mainly abang itum dak seizure keso sitame chini. Keso abang ke risk the hoi hoi. Lasi itum along even dolo lason keso do pulote lang along dam just keme pusi pulo. Bonsitame lang la alangli kopai kelang nu pen sitame chevoijuilo, kaduk pen sitame chinilo, itum along omphlulo, itum North East an sitame lapen jinso ta jinso memelo, itum along ko-an ni alang sitame Karbi alun sitame nanglun pidunlo dolo lapen ke amena kaprek prek alun sitame lang sitame chepa famous lo Assam angbong lapen sitame lasi lalo. Alangli aphan sitame rest in peace lo, chomrang me dodun pamelo pusi ne sitame ning klong sitame pudunlo, lalo itum thang sitame klem thelo non abang ke. Lapen ke nangtum kopisi nangning kematha ma laso alam sitame nangtum comment sitame chinitha lapen ke nangtum lahan kecheng ma nangchini ma, mate support dun ma, la mate nangtum kosonsi nangtum mane kachinilo. Lahai an sitame nangtum comment nangchini, nangtum a-thought, nangtum aning arlo alam an sitame. Lasi lalo pini video la-an helo, mo kaprek video chetong thana. Kardom.